Tane. Juice nahaka. Juice rok no nahaka no. আপনি প্রেসক্রাইব করেন, প্রেসক্রাইব করেন, আর যতটুকু আমরা গভর্নমেন্ট থেকেও ট্রাই করবো, যতটুকু হেল্প করা যায়। আর যদি মনে করেন কোনো ওই দোকানে যেটা Bai, tini chwng haino hai chini IPFT family ni members, Koromsorani Molorani Tripura, bo kaisa belai uanamasingcha bini ruk, bohok rok khuli tongo, bwsago khuli tongo, yak bai yakung hwnkhe ekdom keram keram, hwnkhe chwng bono tini hospital phai naiphaikha, bo miya chwng bono oro tubui mankha Koromsorani theke, Masli wngwi, Masli theke Monu, Monu ni wngwi Kulai District Hospital. Aboni theke GB miya horni 10ta sokphaikha. Hingkai chwng oro details doctor bai kok salaikha. Hingkai bono bini je nangmani bithi bwrai, doctor swi rwnani sao, bo commitment khaikha ano, bobo carefully nanai. Doctor Bibhu Ranjan Das, chwng bai je malaimani. Hingkai time to time bobo chwng jogajog naharnai. Hingkai chwng obono muchungo je Molorani Tripura bo 21 bosorni chwrai, bwrwi bwsa. Bo hamwi bachathung, tei borok chini IPFT family ni nokni chwrairok. Tar mane chwng obono sana naio je Tiprasa rok je amtwi birman nangwi tongnai, chwng party IPFT ni wngwi borokni bwskango ba borokni ukologo chwng borokni backing wngwi tongnai jebor phano. Hingkai obo hai kheno chini yang Manik Debbarma ADC village phaiching Teliamura, aroni bahaino Shakti Charan Debbarma, bo khai thanai koyek din swkang vaccine nawi, vaccine namani thekeno bo khai ekdom osusto wngwi thangkha, ekdom yakung yak kunu bormali obos wngwi thangbaikha, senseless obostha. Hingkai tini chwng oro bo 3-4 din wngkha hospital o. Phai naiphaiwi chwng onekta khakchangkha je bini vaccine namani pore tamo wngtwi wngkha, overdose wngkha ki abo ki, nini, tamo sanai bono, side effect wngkha, aborok belai kheno uanakha. Hingke tini phaiwi belai kheno khatungmani mankha hingke hai bo onekta normal wngwi thangkha, kok sai mankha, bini yakung yak jotono lora chora khlai mankha, obviously bo 90% recover wngwi thangkha. Hingke tei koyekta din tongna nangnai, bobo recover wngmani bagwi chwng belai kheno khakchangkha tini, boni guardian rok bai malaikha. Hingke on behalf of party IPFT wngwi chwng tini oro phailaikha, party IPFT, TNEA tei IWFT ni chini tinta songothon milaiwi. Totally chwng IPFT party ni, IPFT ni family ni bororok. Hingke chwng borokno on behalf of IPFT ni family chini je mansak borokno chwng bithi bwrai painani rang rok kisa misa chubalaikha. Ebong borokno hospital o tongsak teibo je chubachu nangmani abono bo chwng je mansak borokno chubachu rwna hinwi boni guardian bai kok salaikha. Hambai. Belaino hambai. Chwng tini party IPFT tei party IPFT ni saka songothon TNEA tei IWFT. O tinta songothon ni bisingtwi GB hospital o chini kwrwija bororok hamya khlai tongmano rwksawi chini party ni kormirok borokno chwng visit khlainani bagwi phaikha. Puila naikha chwng Mollorai Tripura, boni khe Koromsora, belai serious obostha bini je rugi, aboni yagulo Shakticharan Debbarma, bono chwng naikha o jagao intensive care o. Borokno chwng party IPFT tei chini IWFT TNA ni wngwi je mansak chwng borokno bithi birai painani bagwi aborokbo chwng rwkha. Tak chwng bongni bagwi bongni guardian rok bai malaiwi kok salaikha, Kaitorni thani o chwng suri sannai, borokno Kaitor nakarthung tei borokno hamrithung, tei chwng chini party IPFT ni wngwi tei chini joto saka songothon ni wngwi je mansak chubanani bagwi chaitugwi tongo. Tei obo hai khe kwrwija nukhung chini Tiprasarok borokno chubanani bagwi je nai tongnai, nugwi tongnai, hao nangwi tongnai takhuk tei bukhuk song, borokbo phai naijathung. Chini Tiprasarok ahaino se kwrwi, machaya manwngya dukho kosto, aboni bising kulum kwsa. Corona virus no kirite kirite chwng tini aswk jaga sokpaikha, jeta hospital rogo thangrakya wngwi tongbaio baksa, hai khe ba amotwi rugi rogo nairakya wngwi tongo. Hai phano chwngbo borok mwnwi song phano chwng hamjakmani bagwi dophano, hamjakmani bagwi chini takhuk tei bukhuk songrokno chwng phailaijak. Obo hai kheno bwskangni salobo chwng nailai thangnai, chubaui thangnai, tei nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk songno koboknani muchungo norokbo chini bobisotni je chwrai, bwrwi, chwla, borokno rokha khaina rwkthani o, chini dophano rokha khaina rwkthani o agugwi phaijadi hinwi koboknani.